Mubango jwa gikaro na kaunti ureteri ni Rhino Mabati. Mwari ni gintu gicokagia antu mono nturene nyuma, na kagita karia mwana o mwari akurukira kinyamara giki, uturo bwawe bumba kwithirwa bukigaruka, na kinya kumwe ni kumba kwithirwa ikireta gikuu, na maisha jawe jakethirwa jakiangaratana mono mono nturene cietu kwi baria baicithite. Na ikio ntuku ya narua kiri gikaro nkureterete bamwe ba ekuru baria betithagia na mbere ntano iji, indi bethirwa bakigaruka na nandi baete ambassadors kana bo baumaira na bakethirwa bakiariria mantu jaja na kwithirwa bakijameneria bunene. Karibu sana mami ki Weru TV, utwire witawa atia na umite na? Mariitwa mbitawa Sabina Birindi Sakayo, kuma Linjoka. Linjoka. Na nkienda kumeneria ntano ciari sana, nontu itari na baita. Ii. Ndi broker nkacua ni nsoro kibira kuma antu betwe, nontu akithire ti nsororo uni ntikioneka ndari broker nau. Oh, ehe. Ndari broker, kauga kakenye kana katano na twatana nontu bwa kwithirwa ntano antu batana nontu kiu nyatani betana nontu bwa mpara, na yari biashara. Ii. Nontu ti ngui ingi yonekana ya kurita utana tiga kwaijari mono ni biashara. Nontu iri biashara na mpara niethairwa ndi watana mwari nukunya gukeja kunyugwa ucuru na kuriwa bia kuria. Oh, ehe. Na kuriwa. Kuu yari nya biashara enyiro. Ehe, na kuria bia kuria nontu uni ndagwa ibatano nkuthurira bara bangi bakiri bara batinara. Ende indonere uti kintu kiria unsoro rwa rumpuria. Ndona ka twebele kithakene nontu twi thirikarine, thirikari, weru bwa thirikari buri kwi thirikari no jwena bia kuria. Na kwenyangia mwana o mwari turona uti bata. Na muntu mwekuru kurethia kwenyangua ni umwe na utheri nontu kethirwa wina nteremente intune na enjiru, na enjaru murio nijo. Yumwe. Indi ndona gutina maana ya mwana o mwari kurethia kwenyangua ibo ntu ndaturire nya nau mathakene, ndareka no mbruka ndamenya ndi thirikarine uni. Ka ngui yari nya mbruka? Ni iri kinya mbruka. We mbruka ni iriku gintano ii? Mbruka ni yontu ya uni. Nkauria mwari nkambruka nara nkaua nkera nchororo indi nontu niwe mutani mbruka nontu ari au. Kwi mwari uria? Kwi mwari uria. Mbruka uu niwe wetawa Mulamale. Niwe wetawa mbi? Mulamale. Mulamale nontu Mulamale akiri akwaria nchoro atigimenya kuria Kenya kari ariku. Oh. Kataua ng'ui. Nendi nibwo bwatuma bu indi turona indi bu indi kwa nkui ya utheri nontu turona kwenyangia mwana o mwari bibi na bata ni kithomo. Ii. Ana betu bathome, nontu kinya riu utaurairwa kinya mwana oku bubweja, umarase nyumba, muthake eja ukanenkerwa rutundu rwa mbaki ukaumaria nyumba. Na biria weja bi rutundu rwa mbi, rwa mbaki, guti kintu kingi. Guti kintu kingi. Indi riria twonanire na turona kweberera kithakene, Nchororo ai kwi yo ncwa ndamwa nchororo turukire mantu jariku? Yeah. Nontu uri thirikarine bura ukuthoma nobu kinya uni ngaita atia? Ukuthoma. Nobu nkathoma. Twebere mantu ja turona kwenyangia na bari, guntu ndakwira nteremente injaru ne ntune. Murui umwe. Murui umwe kiri muntu. Riu mbruka ri, ngui eku wathiurunka nturene ukona nate umenya kaana ka kaukinya miaka igutanwa, kana nate umenya twana turia tubati utanwa nturene? Uni uria ndamenya, ti kinya ina wambita ambira kaana gaka igakwenda utanwa. Oh, ehe. Naani nkaria na Na mutani. Na mutani. Ambira raika u. Nkaeta nkiolelacia kenda nani mbija kugwata utani buriku kiri nchororo. O, ukona bwa kubwithia? Nkona bura kubwithia. Ii. No ari ukumenya gutana no ambiririe utana nyawe? Uni ndari kwa ntaikaira. Ii, ambira nkwira kau, jukia kau. Jukia kau. Nontu i biashara kenda nani mbona kantu ariku. Ii. Ii. Na butari awa na mbecha? Tutari awa mbeca. Ni irio? Ni irio kicua kia nsabi. Na mwere. Ai. Ii. Kwoguo unyiro. Ngui njubu yakua. Ukwigua? Ii. Na mutani atariria wa impara nwona kinya kamwele. Mwari urakura, urethwa akwaria kinya na nthaka, riu itwona kaburi. Munenkairwa mburi, ukerwa mwari wari mburi. Ii. Ii. Nate ukarire nthi wabanga uni andikane ya ngui kamba ntwikie ndi ambassador umwega. Ti kithomo. Ti kithomo kianditanire. Ndona mwana okwa, mwari akithoma nturene ri, bura maendeleo jakwija nturene, bura weru bukwija nturene, na ndona kwina different ya muntu uthomi na utithomi. Utithomi. Na kagita kau bweragwa kana bategutana mwari imbi? Kagita kau. Batemutana mwari, kweragwa mwari utitania atiendagwa kinya into murume na atimenya kwita ukara nthi mucii, utanirwe nwanirie mantu buru. Nuwerwe kirira kia utanwa na wa muntu umunene. Ukwigua? Nuotanagwa, watanwa bakuru baokirira weta kuawa kinya mburi. Ukerwa mwari uu naewe mburi. Kenda ata kuawa mburi riu aetirwa antu akathwa kirira. Athwa kirira akerwa ibu mwekuru aria mucii buu na buu. Ii. Akaita karia maybe bwatana ari kwirwa gwakinyite guntu bwa, ibweta wikagia na ma cibitari kana kinya mwana arindi ajua bado bwakara no nyomba? Cibitari, tutari cibitari. Ii. Nya mwana akiaconoka aeragwa na akirue mwanki. Akirue mwanki? Ii, na kajua akundua. Ii. Atikwira uu eterete gukubua? Toka muntu aetabura mwanka mwana akaacua uria Murungu akatethia akaora. Ii. Nturene iria umite ili njoka, antu ibatigire utana ari kana bado kwibo? Ndakwira nturene ili njoka ni barekere utana ari mwanka riu mwana ntuka tukurunga rindi na kinya na kirue kia mucinka twita macibu jetu. Na iria menenjati twabeta. Twaigua kuri aka mwali karenda kwariria nteto iu batwi twita kinya na macukuru gwita kuritana kinya mwarimu twamwira twite. Twonia na bao tano guti, Ii, guti na baita. Guti na baita. Na kinya mimba cia mapema itina i. Itina baita. Itina baita, bubwani kithomo. Ii. Na imbi ukwona nontu umite rutere rwa Igembe, mantu jegie aana baari bado itwigagua no botanwa. Gitumi imbi? Uni aana baari uti muntu utana mwana kuu Igembe. Tweilitie kana tukibacua. Ii. Uu utana mwana o mwari amutana no njinga, no atigwa akele aria akugwatwa. Gwonka akaujigwa uu nontu nthi niecanukire na antu ibathomere nontu bira bina bata i kithomo. Batu turira mwana na athome. Guti bingi saiti ya kithomo. Nontu weru bukwija kithomo kiijire, uu ni weru bwa nthi na ni weru bukuria mwongo cionthe. Na mwana athomere, guti kintu yontu kiu kikwitwa ntano ciari. Ii. Machibu na anene bangi ba thirikari ibo butethia bung'ana atia iba utonya bwa kwana? Ndakwirwa bakeja kwibwa kauntu kele. Cibu betu baria bai tayari kwithirwa baeleletie ntura nate ukara. Area managers baria bai tayari boleletie nate mantu ja wita atia? Ya ukara. Umenye kinya riria kwerewa kuri bo batani nau ana beta baratanirwa kuraja kanintini ontu kamwe. Beja bakaithwa o. Riria kwethire kumenywa, irio riu bekirwe mbi, nio bekirwe mpengu. Cibu betu baria bari serious. Ii. Area manager turia twi serious. Ii. Na babwe nandi ja nkatha iria ciumirite ibukuthiurunka nturene. Bwitaa ikwirwa antu babamukaira bwega, kana kwirwa gwitaa maybe antu baburega? Batwi rimwe yontu tweranire na Kibira atiri, batwi ita ria December tuthiurunkanaeni. Tukaeta kuriunga uria ikundi biriunganaira. Na twonwa nturene, batwamukaira bwega, batita buria batwira, "Unafanya kazi mzuri." Kazi mzuri. "Unafanya kazi mzuri." Ii. Riu bwitana ntura bukibaitana? Twita, rimwe ncoro neja, twakara nthi kinya antu amwe twaeta buria twethira kinya arekuru bari tukauga indi mantu yotana na bari na ibethira bai twamukaira na nkoro imbeya na mantu jatina stress. Na tukwona bakugwatanira, tweta twabaita na twabera kinya nkabera uyu ntu ja uni kithira ti ncoro, tikithirwa ndi ariku, Ndi antu aa. Tikithirwa ndi antu aa. Antu aa ni aya na turekanai na ntano ii. Ii. Neja rimwe twaeta kinya cukuru tukaromba mwarimu nafasi, kana mwarimu atwita, tweta kuritana ana betu kinya cukuru. Ii. Antu arume bo baibugwatia bung'ana atia ndwaa ii? Kinya antu arume ibakugua kutana ana bari ti bwea. Kinya nthaka itikwenda utanirwa ari. Bauga uti ngui yontu iu, ngui yonthe. Na tene baugaga batiguraga batitani banchinjirie. Antu arume ibatutethacia mono, batubokeaira mono, kinya maturene. Indi barauga indi bati kwithirwa inya twina kinya na uniform, tukonania turi antu ba thirikari. Twina uniform, twaturia tukerwa thirikari ya county ya kureana ntano ni ukari ariku? Ni ukari a. Ni ukari a. Kithe twawatana antu yontu bau bobana. Ta tweta kithira yontu nturene kana kuritana gukerwa antu fulani ibokaria. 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 Na nibo bara tukwona bekirite uniform, kwina bena mucemanio. Ii. Na ntere cia Igembe tukwona ana bari bakwewa twana be twana tunini mono. Gitumi mbi nontu we wi nturene? Uni gitumi gia kwona twana twa twali, Ni itumikia twana twa twali, ni antu baria bethairwa batina akiri inyingi, twana aciari bamwe bakarukiria nabo, bati ubariria. Ka mwana arairua nontu indi, untu ntano itwita kwariria na matura. Nani kwaku ntiija ku utuku, mbija mbariria mwana, lakini micemanio ni itwitawa micemanio ya kwaria mantu ya mau ya mapema, na twakana. Nindi uri muciari, kinya we nubati kwinyiria mwana, wamwira mwana, ntikwenda kinya wita utuku ntiukwenda. Kinya utuma ndugu na muthaka ong'ania ntiukwenda. Ntikwenda. Kinya kurwa mandasi ntiuyenda. Ntiuyenda. Uwe bwi nkwenda ni uthome. Ii. Mwari okwa ni wita atia? Uthome. Ni uthome. Nindi kiki Miru ri, mbiti iri yarirua matu yaigua. Ti matu yataita atia? Yataigua. Mbiti iri ya matu yaita atia? Ii, yaigua. Yaigua. Ii. Na kiri ekuru baria maybe kwethira kwi bo be nturene mbere tuthiria, bakuthiurunka bagitana ari kana bakwitithia na mbere mantu jau, wenda ubera atia tukithiria? Uni kiri antu bau bathiurunkaa kiri gutana ari kana kwinyiria ari, baibera batanwe. Ndenda kinya ubeta kinya mucemanio bwonka ndi rungu rwa thirikari. Na nkimenya nti ucambika ndi ki thirikari. Nkabera mantu ja beje bari bekise kabisa. Ii. Na uni kinya uni ndi Sabina. Ndawata mutani, tikua mbite kinya si. Mwanka ndani. Awatwe. Awatwe. Ii. Bari o ku nturene bado, baichithite bati? Ari rindi utire nontu kuuma mutani ekugwatwa, uti mutani ungi nontu rindi uti ungi withairwa ari kuo. Nontu ibaibirwe buria ndainyiria, ii, na ndona mantu aja kinya nkaringira Kibira, nkamwira kwi mantu jari ariku. Mantu jari anju. Iyo tutura ture twonwe. Twonwa tutembete kwi muntu ukaumirira kwaria nteto iu ringi. Ari. Kurukeja ringi kwaria nteto iu. Na ringi nturene nkaria ngika maritha jakwa nkaera muntu we. Kinya kethira ntiandiki thirikari ukaigua kwa untu. Mbere. Ndingira thimu. Wandingira thimu we. Bulasi thimu utheri nkamenya rombira ntikwenda twarie nontu rwo rwi matu. Ii. Niguo twika baracia. Na antu mai babumenyere nturene. Ibatumenyere nturene. Nkamwendi nontu ntiliunga. Ii. Ndingira thimu komba ndikire message ndi Sabina nkamenya rombira. Nkamenya uria nkajukia. Na wambira, nani nkandikira sibu okwa message ndimwire kuri mantu janana. Ii. Kinya bara batetherwi message. Ii. Thank you, mami. Ii, nontu baithi kaniti ka muntu. Ate, i message yetu yatetherie, baramenywa. Acweka nti njirene ara kundi kuri bumenya. Ari. To kwika nti kari ana ni antu beja. Oigua kirira kiu. Indi riu atubera atiri, nontu itumenyetwe na antu ibaisi turi kuruta ngugi thirikari. Andika message we. Nkamiroreria nkamenya. Kuma au nkaibanga. Nkaibanga. Ndirirua nontu itwetera tukwenda babu butwinyiria. Twitherwa twina uniform, kibande kia ngui, ii, tukamenywa antu baria baitite ara, na thirikari utugwatira kingui. Ii. Ibwega sana mami nontu bwa kwinya weru na kwaria mantu jamega, ni bugwita ngui nje actually nturene. Agwibua? Ii. Iini. Ibwega. Nontu tukeona ka uniform na kibande kia ngui, antu, ii, tukulukite twamenywa antu bara ni antu fulani. Ii. Ii, twina t-shirt na umwongo no tukuthomwa na ara twitite. Ii. Ii, tukamenywa antu bau ni bariku bau. Na tutiumba kwona muntu ututisa nontu itwitherwa tukaritue kinya nturene ni akuru betu kinya ba Njuri. Kinya Njuri Nseke, ii, ni ireanite ntano iu. Njuri Nseke, ii, augire uti mantu ja kele ntano. Yongwa ni utugwatia i, ii, ni utugwatia ngui. Ii. Ni tugwatacia ngui asatiri uria kubu icigo betu baria barungami. Akuru ba Njuri bakaria barungami. Nindi nontu mwamba atiri akwija ukuija ibu ntu tukuana turia tuliungite ita ria December. Twina mbanji, yes, twina uniform, nibu tukua buu. Bwega, bwega. Na thirikari utugwatira natwi, ii, nontu bwa mpara ira yario. Ibwega mama. Ibwega sana. Thank you inya nontu bwa kwija na kwithirwa ukiaraniria na batwi. Bwega sana mama. Ibwega. Ii. No tute na mbere na rwari rwetu rwa mantu jegie ntano cia mwana o mwari na kurwana nacio bunene sana nturene. Karibu sana mami, twire riitwa riaku na uwe kiri mantu jaja ntano cia ari imbi uthithagia. Nkua thank you, ibwega sana. Kiri Njundi na Nchororo Kibira, baria batumite tumba kuija studio. Antu bau baturitite kunene mono, tutikimenya weru ja buu. Nkauga ibwega sana kiri bo, nontu ibo batumite tukinye kinya au. Uni ndari muntu umwe umuthuku mono, lakini ndabwire kuuma ndikugwatana Nchoro Kibira, twamenyanira Nchoro kampinine. Campaign-ini. Ambona, ona nkiaria, rwaria campaign-ini, auga, "Mwekuru uyu nkamwita uu, no angwatie ngugi iria nditaga." Eya ambira, "Rebecca, inkwenda twitaniria ngugi uwe," ndamuria, "Iriku?" Ambire, "Inkwenda uncwire atani." Baria batanaari. Nau nturene. Nau nturene gukethwa mwicie mutani utanaari ncwira. Ndamwira, "Bau ndi baici bunene mono." Amburia, "Ko baici atia?" Akaburia naira abo, ndamwira, "Ii, ndia naira abo, inya ni bandu maciambia." Riria benda utana, ini mbita ubonia. Na aba atana, ndi mburuka. Ii. Atani baria baeja, ndaura ciari beli ka bathatu. Nkauria nturene ari baria bakwenda utano. Ndeta mutani, twaita utuku. Utuku. Atana mwari umwe ampa ya 500. We, we aririwa iana? Aririwa 2000. Na gwetumia, antu ibakirakira rimwe. Indi nontu ibacwa, muntu uu naithaa mono. Indi ya kwanja mwekuru ungi twinwe ari Naroko. Uu niwe watana kinya utikumenya kwira kwi njara i mwanki. Ii. Kwi mwari utanawa na akeera mono akua. Na kuri ungi mutani utana ati atane mwana eera thereke na inya. Mutana indi uu itwamwendete mono. Oh, aina ujuzi? Aina ujuzi. Na wataa kanyomo karia ka network karia ka mwari we nukumenya kwiko karitagwa, kanyama karia karitagwa. Akarita na, namenya akuinya akaigua aria irungo riri. Akaitira aria irungo ritita. So, muntu ati itatharike na inya? Ara katite thereke na inya. Aitira o mutani uu kanyamu karia bwonka antu baria bakaritie mwari uu bakamenya, ukamenyera bwega katirwara. Indi mutani uu nethairwa akiatha antu bake baria agwitania abo kirira. Oh, so no gwita bwa muchoa mono? Niwe wacwawa mono. Uu niwe ucwawa aita kuraya mono. Kuu riu acwawa akacwa kinya ni antu batimwici bakeyumbona. Bambira, "Tucwire mwekuru fulani." Na ingita umucwa to mwanka nimenye uria nkamucwa na ntikamenyeke utuku. Bwaitaa mundu? Twaitaa mundu. Nsororo riria twagwatanire riu iita ria kampeni ari umbelesa unkamgwatia ngugi iu, itwaririe nwe na ambira, "Ngwatia na utiacia kintu ki thirikari." Ngugi iji thirikari niitite ubonera biakuria. Ya ndaibirue ndikwigua tukugwatana na thirikari, nukumenya ndawirirue mono. Wawirue uu ambume munduni? Ni ndetire ekuru bara, ndeta ekuru batantatu. Bonthe bambitikiria na Nsoro abayukia bonthe abaikia seminar. Aru beta, aru bareta o kuu Meru abaretire seminar antu amwe, twathiria ntuku ijiri. Twaritanwa na ngekuru iria cionerue bwega mono. Uria bakira bakiuga, "Okay, yo twendia twita kuthekwa," beya bona antu batithekawa. Ni barirue bwega na bonerue bwega. Na bakaribicwa bunene mono, baruirwa into bia maana biria batana kuria ringi. Bona bamenya, o, kumbe thirikari kwi bio ita atia? Ikubwithia. Na biria baerwe we kintu giki kia kwana kio. Ekuru bau bawirirue mono. Tweta tworganize ikundi. Nsoro ambira wabareka ringi baurie buru mwanka ikundi kiu kiromeseni. Nwe Nsoro rutere ruria rungi rwa North nwaite abwithie ikundi kingi. Aso kwina kinya mwekuru ungi witagwa Somosiri. Thikakuri mono. Ibu untu kutwikire we na kwatwika bukwenda ubau indi kwatwika ntimwita. Ii. Uu nwe nabungi miaka 3. Nontu bwa ntano. Nontu bwa ntano, nontu bwa utanari. Awati uu kinya si bwa mwisi bwea mono. Nukumenya indi nteto iria turi gwitania cio uu, itwakanirie antu utana. Na antu belewa mono. Na kiri ari bara nabo benda utano, nabo twaita kinya cukuru. Yontu yetu iri uni kwakwa kuri akui a cukuru mono. Tukaromba mwarimu, twamwira, indi twe kanya twe tuthomethia ana bariku. Tubere. Tukabera, indi nukumenya kwi twekuru natuo tumwe tula tutitocegete biu twi ndene, twi nturene, utikumenya twi kuo. Ii. Babera mwari akarea utanwa, nthaka itimwenda. Atiurika. Ka nthaka ciugaa mwari uu nakununka. Indi babu ende ibweta atia? Nukumenya twekuru tula natuo tutiratura werune bara batikwona inya bia kuria. Ii. Indi nabo ibo tukwingana abo ya mwekuru ungi twinwe au, athaike naria. Eta abaunganisa bonthe atwita. Bwabariria. Aririei antu ba. Ii. Indi turene gukiumia ki Nchoro narene gwitwa enama nao nontu nwe Nchoro bira aita, naita gwatwika kinya aita mucii oku akuliungira ethirwa wina thina sana, ageta akaura kinya muringiti o mutumba jwa 300. Akeya yu. Akeya yu akuretera na akwa bia kuria ntuku iu. Ncoro narita ngui njumu mono. Twekulu tula twaritire mbere tu, twaritire nau kiri utani mbere yontu bau twaikitie semina. Uria indi bakuluma uturia indi ri, twatwirire twatana tukamenyerwa i thirikari. Indi thaa ii nimbi tukumenyerwa abio? Ii, na ithinene turi. Thaa ii twi thinene turi, indi kinya utwiria ngui turita ri, na twakua thina. Kiria bwatwirite tukoona bionthe kwi bio tukwona thaa ii. Nukumenya indi kiria kinya uu aberetere ii thirikari, iita ria thirikari rikinyaa wontu thi utimenyaa iri rikinyaa, na bakurarairie mantu na ruuju. Ii. Indi eterereni ruu bakeya. Indi tumicemanio tuu twaandamana kwija, iwe nau, Central na North nau, ii, itutumite bakaigua nkoro cio igucenjia nkoro, baucenjia mono. Na bakauga batwi twarekere mantu jau yotana. Na baeta kutunga inya ndwimbo cio, ii bakaina bweya, ii babwinira bweya, uu barekere gwita atia? Gutana. Gutana. Indi batwi turitaa ngui njumu nau macinani. Indi nkoona iita rimwe kiontu ringi mbiba cia matangazo rendiune kaigua no bukomese ntano cia ari itulie. Ii. Kai atulia antu bai kamemene aa, na bati gwita macinani na aria baunkuma nao baita ubauria, bamenya utulia. Ari. No mwanka berwe, no wita kwona ni bariku bau bakurita ngui iriku. Iriku, iu. Iu baba bakurita yo aita ubacwa nau macinani nau bari. Nawe nukumenya twina kinya nyumba kumi ya windi umwe nyumba kumi. Nyumba kumi, ehe. Icio utethie. Ii. Na nkabeta Kithee ni area manager nkamwita. Na Nchoro ni area manager. Bana u Central kwi bo area manager tutembeaa nabo. Nteto iu nukumenya baigua indi kuri nontu buu bakwigua bua mono. Ii. Thaa ii bukaumba nteto nontu ncororo uu uyu uraunkumire githirikari uyu. Nchoro i muntu kali sana. Abutethia. Nchoro nturene ibukwamukirwa bwea, bweta bwea mono, na baetikiria buria tukwaria. Indi ni uria utimenya kithaa, i nontu nawe nwithairwa wina ekuru bangi ukauria mwekuru ungi ara, na ungi ara. Wabera thikirira ciei, bukeya kwigua ng'ania. Ii. Na kinya twana ugetania tuo twathaa, wabera bukeya kwigua ubwiye ndi bwendie gicibu. Bui bumbire. Buthitange. Kwanja uuni ya yuyu okwa ambirire yuyu nkiakweterwa nteto iu nkathitanga nontu ina, na aria ari umwira uuni ndienda nkutano i class 7, kenda itabu uria bwea. Wata nthoni kaana ka kaendo, ndaibirue gakiruma ina woke yo nduma. Indi ndienda utano aewe kirira utige yo nduma. Kaana keejire rwiro karambira uuni yuyu itu nukwigua ukaendwa umbi. Arimbira uuni ngatanwa. Kenda ntige yo muruma uria Faith ararumire ina. Ndamwira, biu tibio bikairia. Uwe urithoma, nukwona ana bangi nturene baba bathomi u bautethie baina. Uria bakugarura uria bakugarura kinya baina bakaokera baina miaka imiana nontu bwa kithomo. Indi uyu ukwira utaane ri, baba tanine tubangwa kwona bagamatite. Baumite Rwanda, ukaumba kununka, aumite kurima Rwanda, uwe urekuthamba. Indi uwe ciumie kabisa, uthome, ngeeta nkaonya inya, nkamwira, indi wega ngakuthitanga. Kiri cibu nontu nurerire mwana wa muta, akaigua, "Uu, kumbe mwana okwa ntinwe." Nukumenya muntu akira? Ii. Ndi au, tuianaira na antu bwega mono, na batitukira. Ii. Lakini, uu muno, muno, muno twendaa amenya, ikenda bamenya muriti o thirikari, muriti o ngui o thirikari ario. Ii. Ejire kwanja ntuku imwe ya kwetu nau Central. Ii. Certificate ciawe iraritire kuuma ki thirikari. Kinya ndiwa mwone. Antu bambona ala. Au area au bonthe bamukirire bauga kumbe mwekuru uyu ontu tumwona akija kucua uyu kathi. Kwi ngui ya kurita. Iba tukabirite. Indi antu ibagirwa uguo anturene. Na Nsoro niwe wea bwake, Nsoro atitaa, agwata kithani, uaria antu betu. Atiria North. Eta kona. Kuthiurunka. Kona. Aria akauria mutongeria uria uri konene nara, akauria ungi nara. Ii. Indi bwi ngwatia iyo ukabira nteto iriku? Ibio bitethacia biu. Na mbere tuthiria ri, mama, kagita karia, kagita kau bwari mamburuka, bwetana utuku abwetanagia na antu kana ni antu, kana kwira muntu agwikie? Twayugacia kibanga, na ngekira muuto uni. Ndekaira muuto na mandivuti. Ngacoka, ngayukia macete kuri kiruciu ruraya buru. Koya, koya gwa ngaikia. Mwekuru kinya ethirwa ati na inya. Ii. Na indi na toci, no ina toci. Bugakuria. Kamwira we untu twahita, tukeya kurwa mwi muntu njirene. Tukarwa. Ethirwa wi makini. Ukiakura kambea gutongwa. Ii. Ukatema kinya muntu. Umuta maburu. Nkamwira twite. Twite. Tukari uu. Tukumenya twitite. Tweta mauru na tutiurwa cio twi nuti muntu waturacia. Nuti waici kithaa kwi mutani. Mutani atamenyeka. Mutani onkenye kinya chibu kana wote batura. Babu bo bamwiji. Woni ndi broker, nkumenya. Noro utite, witite utanirwa mwena akumenya. Kinya kaana kala kaitite utanirwa kauria gatikwira nu. Kwa ba lazima. Gakona muntu akari nthi au mbere yake, na kira wethia uu, na into, na machini. Na riu utina nguo, uri utheri. Menya riu no ntonyere nyomba. Menya riu nuri na inja ukari nthi ontu wa. Ugakara nthi nja uu. Nguo iria ikaritwa, wethirwa ikibua ukaua mbu mono. Kiri antu baria maybe batikuura umwe baili nturene tukithiria wendo ubeera atia bau bagutana ri? Bati, rindi buru antu ibarekere. Rindi thaa ii buru utiigua nanga kinya umwe baili, makuya, nanga makuya iria iremete piu, nio yumba kuua ke utana mwari. Indi uu indi bakwa ni na batatano, batathingithua. Nabo bari kale baonoki, bari onoki ba Methodist. Na batatano buru utu na ng'ina no wari broker. Na woni no ni broker na batitongwa. Nontu baonoki bari Methodist. Ibaritanawa kanisa. Miitire miea ya kanisa. Na kinya kithaa we ndirari wa kanisa ingi rutere. Ndi nontu nteta Methodist, bau ana bakwa bari kinya atumiria. Lakini utiba tu uyu wererie kwaria nteto iu, i ana bakwa, bamwire, "Itu yuyu twakuthitanga." Ukeja kwaria batu mantu jaja. Tutitongwa cibu nukeya. Na kinya ethe obo. Aki at least. Kinya ethe na ari na kauntu kakua enda batano, lakini ana baria bathuka saiti. I nontu nabo ibaritani baetanacia na antu banene bara baritana. Na batatongethua. Ibwega mama. Ibwega sana mami. Batatongwa. Thank you so much, nyi kwija weru na kwaria rugono ruu bea bunditana mantu ya broker, mantu ntaigua kari, lakini ibwega sana. Iu nio yetawa lamale. Yetawa lamale, ndi natui tutikwenda kwa lamale nontu tutiaro itui. Bara betawa lamale, bara ba tene, betawa lamale nontu ibakamata into bingi na bingi. Ibia gwikabira nontu utene kinya atani ba arume. Atani ba arume uticie ni aroi babai. Bethairwa ba aroi babai. Ndi kinya atani baka mbere ibakari buo. Lakini ita riri ejaija, riethela ria ria mbere, riri riejaija guti kintu ja kiu. Baura twinto twa ndukene. Gwe rindi ibekaira kinya na ndawa. Kwi ndawa bekaira iria cietagwa indini. Bekaira cia kuoria. Mwana thambua yeli, auke. Akauma. Kwanja indi ya batu tutenda inya muntu eyo nkuma nyumba ya kumenyeka kwi bwarethua. Amama wau. Na athambirua akaria wau. Nontu ithe aumba kwithirwa ithe, yontu ana ba macibu. Ina kau batano batanagwa na cibu ithe atimenya na yakauria mwonoke ndawa cia kiongo au. Thank you, mama. Mwana a mami au. Na tukaring'ania ontu utite cukuru, ka mbaitue baba mbaitue kiongo mono. No menye ugakira. Kwi ngui iriti au. Kwi ngui iriti, lakini Ki mbeca bwite buria mwono ndawa. Kiongo kiu, nduyu ukabua mama waita cukuru. Riu ngui iritie ikathira. Ibwega mama. Ibwega sana muthikiria na mutegeri wa Weru TV. Ukwithirwa ukimenya mantu mwanya, lakini tukirwa mono na ntano cia mwana. Ntano cia ari na arendi unene utangazwa. Lakini batu itwi tukaithiria. Ibwega. Nchoro ai mbere buru kuringana na buria atikupendelea na njundi uyu. Thank you. County, ureteri ni Rhino Mabati. Nandi Rhino Mabati ninikite maguri o bwega, aria gauge 30 mat ikwendwa na ciringi 600, kuma ciringi 680 o mita, na gauge 28 mat ciringi 680, kuma ciringi 820 o mita. Rhino Mabati, do it best on top.